2, 1. Merhaba arkadaşlar, yepyeni videoya hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videoda kapışma yapacağız. Kapışacağız. Nelerle kapışacağız? Aha, arabalarımızla kapışacağız. Arkadaşlar, karşınızda görmüş olduğunuz gibi benim yeni roket mi diyeyim? Canavar diyelim. Hadi canavar diyelim. Az sonra göreceğiz bakalım. Ya ben sana şimdi gösteririm şu aslında. Arkadaşlar E63S stok, hiçbir şekilde yazılım falan yok. Yolda gelirken bayağı bir sinek avladık. Kusurumuza bakmayın. 612 beygir. Hiçbir yazılım falan yapmadık. Yanında kendi klasmanında M5 Competition diyelim mi? Kağıt üzerinde sadece Competition yazmadıkları eksik kalmış. Başka her şey var. Geçen Dyno'ya da soktum. Dyno'ya soktuk. Kaç PS çıktı? Yüzümüzü kara çıkarmadı. 620.6 PS çıktı. Ya işte Competition diye gitsin. Hadi bakalım, 625. He. Baksana, her şey zaten Competition bak. Yan fenderlar Competition, arkada yazdı Competition, jant Competition, opsiyonlar Competition'da olmayan opsiyonlar var lan. Ne yapalım? Zamanında öyle sipariş verdik. O yüzden arkadaşlar ben bu arabaya Competition diyorum. Kapışalım mı? Hazır mısın? Yiyor mu? Var mı? He? Yani bu arabada o yürek var mı? Anahtarına mı? Yanlış bir şey edersem arabamı mı alacağız? Arkadaşlar fazla uzatmayalım. Direkt bence arabaları kıyaslayalım. Seninki de stok, hiçbir şekilde. Stok, hiçbir şekilde ama bir şey yapılmadı. M5 Competition egzozu var altında, spor egzozu var. Spor egzozu, M Performance egzozu Evet. var, aynen doğru. Bende de performans egzozu var. Sende de performans egzozu Sende var. de seramik fren var, bende de var. Her şey aynı aşağı yukarı. Hani klasmanlar aynı. Sesten başlayalım mı o zaman? Her şey orijinal. Başlayalım. Hadi bakalım o zaman. Hadi. Direkt. O zaman yaklaştırsın ha. Başlıyoruz. Ben başlatayım. Benim hiçbir şekilde iddiam yok. Göreceğiz. Bir de sen çalıştın. Spor modunda değil mi? Tamam. Arkadaşlar, takipçiler, bu videoyu izleyenler aşağıda yorumlarda bıraksın. Hangi araba? Çünkü ikisi de sıcak. İkisi de sporda çalıştı. İkisi de sporda çalıştı. Yorumlarda belirtsinler hangi arabanın sesi daha yürekli, daha böyle ciğerli çıkıyor. Ben buradayım diyeyim. Kim? Araba. Hangisi? Hangisi diyor? Ben de onu Sence? Ya arkadaşlar, herkesin arabası kendisine güzeldir. Adam ki tabii ki senin arabanın Mehmet'in sesini arabası dinleyecek. maşallah güzel de arkadaş. Yani benim arabam bana güzel. Tamam o zaman şimdi ne yapacağız? 3-2-1 diyeceğiz. İkimiz de birlikte çalıştıracağız. Tamam. O zaman yine 3-4 saniye bir bekle, kamera sesi iyice alsın. Tamam. Ondan sonra Spor Plus'u al sen de. Spor'u Tamam. al. Spor Plus aynı zaten. Ondan Aynen. sonra da Aynı anda basalım. biraz bir rap battle yapalım. Bakalım hangi egzozdan daha çok ses çıkacak. Hadi bakalım. Sıra bende, dur bekle. Tamam. Şimdi sıra sende. Ne terbiyesiz adamsın lan. Doğayı kirlettin, batırdın. Bu ne bu? Abi ne diyeyim? Stok. Şimdi doğruya doğru bak. Ben kaybettim ama söylerim. Bence ben bu yarışı kaybettim.
He? Seninki bayağı bir. Ama seninki sanki tenekeye bir şey vuruyorsun böyle. Öyle bir ses çıkartıyor. Alttaki arkadaşa sormak lazım. O vuruyor tak tak tak. Seninki biraz daha geniş ses yapıyor ama ses desibellere bakınca bence seninkisi benden daha çok ses Seninkisi çıkartıyor. biraz daha top ses. Evet. Bana sorarsan. Seninkisi yırtıcı, vuruyor, patlatmayı seninki gerçekten güzel yapıyor. Yine yorumlarda belirtsinler hangi araba daha çok ses yaptı ve sen olsan hangi arabayı seçerdin ses konusunda. Aşağıda yorumlarda belirtsinler. Şimdi ne yapalım? Direktle başlayalım mı buradan? Araba zaten şu an ısınmış. Zaten buraya gelirken de ısıttık. Aynen. Bura sokağa açık bir alan değil arkadaşlar. Bura kapalı alan. Kapalı alandayız. O yüzden ne yapalım? Başlayalım mı? He? Ulan Anıl, birincide süper gitti her şey. Ben kazandım, doğruya doğru. Helalinden. İkincide erken kalktın. Bir saniye erken kalktı çünkü ben daha 3 demeden sen fırladın. Şimdi 3. kez yapacağız. Biz zaten biliyoruz kimin kazanacağını ama sen yine de tamam mı? Hadi geç bakalım son kez. İki, bir. İyi gidiyor ama ha. Terledim ha. Terlemişim ha. Ama bence adil bir yarış oldu. Çünkü Anıl'da da 4 çekiş. Ondan sonra Anıl'da 620 beygir, ben de 612 beygir. O 5 ya da 10 beygir fark etmez. Bak nasıl basıyor bak. Ciğersiz bak bak. Arabası ciğersiz, kendi ciğerli Allah var. Sağlam çocuk, çok severim. Ama Anıl var ya, yolu buldu mu affetmeyen cinslerden, bizi de gaza getiriyor böyle. Ama maşallah maşallah. Terledik, şöyle böyle bir açalım. Direkt yapacağız diye Diko'yu kapattık. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Sizce hangisi daha güzel kalktı? Hangi araba daha böyle launch kontrolle falan meyilli? Yorumlarda belirtin. Biraz sonra da otomatikte 100'den kalkış yaparız. Bakalım hangi araba daha güzel gidiyor. Onları görürüz. Zaten ikisi de stok. Yani ikisi de aşağı yukarı aynı gidecek diye düşünüyorum ama belki M5 arayı biraz açabilir. Benim öyle bir hissim var. Göreceğiz hep beraber. Diyorum ya bak, geliyor. Yüksek hızla geliyor. Biliyorum ben çünkü hissettim onu. M5 gerçekten yüksek. Yüksek devirlerde daha güçlü.
yaptığımda hızımı kesti. Ön lastiklerim çok ısındı. Isındığı zaman da uyarıdan araba kilitleniyor. Kilitleme değil de hızdan düşürüyor. Lastiklerin soğusun diyor. O yüzden bu kadar yeter. Bu konuda kimin daha çok hangi arabayı beğendiğini merak ediyorum. O yüzden yorumlarda yine belirtin. Bu konu hakkında da yorumlarda sizin düşüncelerinizi merak ediyorum. Bakalım şimdi ne diyormuş. Anıl! Benim lastiklerim ısındı, daha demin hızdan kesti arabayı. Ya lastik kayıyor, burada işaret yanıp sönüyor. Lastik ısındığı için. Ya O yüzden bu kadar bu konu bu kadara yeter. hadi lan bir amaçlı olsun. He? Yok yapmaz çünkü lastiklerim sıcak olduğu için safe'te. Bakalım kaç yazıyor. Ya ben ilk turda yanlış vites attım. 60 derece gösteriyor şu an. Benimkiler 72'de. Ya. Gayet normal. O zaman gidelim hadi buradan polis Hadi gelmeden. Bak 170'i geçilmiyor. Lastikler çok ısındığı için 170'ten fazla hız yapma diyor. Bence muhtemelen seramik frenler ısındı. Onlar da malum dışarı 32,5 derece, 30 derece diyor ama 32,5 derece falan. İyi soğutamadığı için çok çabuk ısınıyor lastikler. Jantlar da şimdi ateş gibidir zaten. Sıkıntı yok, bu kadar oynama yeter. Şimdi biraz gideceğimiz yere gidelim. Yolda biraz da görüntüler alırız. Arabaları size gösteririz. Onu da bu videoyu da böylelikle bitiririz. Pazar günü aktivitemiz sona erer. Böyle sürerken sanki Anıl'ın arabası daha çok sesli değil mi? Evet. Bak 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 bak. Of. Bizimki bu kadar patlatmıyor ama. Ya da patlatıyor ama biz duymuyoruz. Evet. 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 Oğlum niye evet. beni kesiyorsun? Evet. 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 Sence nasıl geçti? İyi geçti. Yani birkaç hata yaptım ben kendim. Benden kaynaklanan. Ama burada doğruya doğru söylemek lazım. Gerçekten maşallah araba. Kalkışta ben Kalk işte ona bir şey diyemem. O gerçekten. yani benim launch control'la birlikte o tamam bu araba çok yani süper performanslar yerinde. Ama ben de doğru söyleyeyim uzun yolda zaten ben Sinan'a dedim kamera çekerken. İlk sen giderken bir hata yaptın ben onu gördüm. Ama içeriden baktım da sen geliyordun. Yani biraz daha devam etsek, yoluna müsaade olsa bu araba hani uzun yolda stok haliyle 63 için kesinlikle geçiyor. Yani o bir gerçek. Oynama şeklinde senin araba oynak. Hani Evet. benim araba gerçekten fazla kaydırmıyor. Mesela seninki daha demin ESP komple her şey açık olduğuna rağmen yine biraz İyi oynattırıyor. Oynattırıyor kendini gerçekten öyle. Bu da oynattırır istersen ama o biraz hantal düşüyor virajlarda ama bu gerçekten hani virajlarda keskin dönerken falan biraz daha kayıttırıyor. Ses konusunda bu çatara patara daha çok bunda. Stok. Bir de bu aynen stok OPF'siz. İkisi de Sende de, OPF'siz. ikisinde de OPF yok. Ya, Yani bu son nesil diyelim değil mi? Bu çatıra yani patara. böyle hani ses egzozun Zevk sesi vererek. böyle olmasıyla birlikte OPF davası girdikten sonra bu ses bitiyor yani. Bitiyor. Şimdi seninki biraz daha soğuyor tabii. Sen biraz daha coştun gerekiyor.
Arkadaşlar M5'in motoru. İğne atsan yere düşmez diyeceğimiz şey yani. Aynen öyle. Su döksen belki su bile yere gitmez. Kalır yukarıda. Muhtemelen burada bir yerde zaten sıcaklıktan kurur gider. Gerçekten mühendisler doğrusu el atacak yer bile bırakmamışlar. Bir dakika. Demesenize bakalım. Neredeydi lan bunun şeyi? Abi buradan zaten kaybediyor. Yani DM'yi 2 kere çekince açılıyor değil mi? Hiçbir şey yapmana gerek yok. Ya 2 kere çekince açılıyor. Maşallah Sergio iyi iş yapmış burada. Sergio Rodriguez. Sergio Rodriguez. Evet. Yapmış bizim motorun imzasını da çakmış oraya. Bizimki de böyle. Ama bunda bir şey var hoşuma gidiyor. Bunu da söyleyeyim sana. Bir güzel noktası var hoşuma giden, bir de hiç anlamadığım bir nokta var. Evet. Şu turboların görünmesi hoş. Bence hem hava açısından da iyi olabilir. Evet. O bende öyle değil. Karbon kapağın altında. Ve oradan da lafı soktu tabii. Ya, tabii 12'inde karbon var, bende yok yani. Bende de olabiliyor ama o zaman Brabant'a gitmem gerekiyor bile. Hiç gerek yok masrafa. Yok. Ama Mercedes'te hiç anlamadığım bir şey. Bu motorun beyni oluyor değil mi? Hı. Niye her zaman ön tarafta? Mazotlularda da öyle. C200, C250'lerde de. E63'te de öyle. Onu anlamış değilim. E'de, C'de mi? C'de de var. C'lerinki daha saklanma oraya böyle ulaşamıyorsun. C'de var. C'de ortada. C63 ama Yok 63 değil. Ben mazotluyu diyorum. Tamam. Yok yani bunu daha güzel yere. Benim arabayı mazotluyla karıştırıyorsun ya. İşte o. Karıştırma da değil. Kıyas yapıyor resmen. Onu söyleyeyim. Ama yoksa... Bunu ama gerçekten söylediğin doğru. Hani söylediğin iyi oldu. Ama hiçbir zaman ben de oraya dikkat etmedim. Niye de oraya vurdularını gerçekten bilmiyorum onu. Ya işte zamanında bir işimiz oldu bizim. Hı. Onu sökecektik. Çok iyi yere koymuşlar dedik. Hı. Ama işte bakınca biraz göz bozukluğu veriyor. Ama gerçekten motor... Sanki senin motor biraz daha böyle büyük, arkaya doğru gidiyor ya. İyi abi. Benim ön taraf buralar kapalı ya. Vallahi Anıl bence hiç o taraflardan kıyas yapmayalım çünkü ben bu motoru icat eden ya da ne bileyim monteleyen değilim, teknisyen de değilim. Ben basıyorum anca. Arkadaşlar bu video da böyleydi. Biraz kendimizce eğlendik. Size de birkaç görüntü aldık. Biz de hep merak ediyorduk kendi aramızda. Arabalarımızın hızları nasıl, hızlanışları nasıl falan diye. Böyle Almanya biraz daha sakin olduğu için böyle hani şahsa ait bölgelerde olduğu için biraz bastık ettik. Siz bunu hiçbir şekilde denemeyin. Açık alanda falan sakın ha hiç denemeyin. Birkaç deneyimler yaptık. Yorumlarda görüşmek üzere. Söylemiş sizden beklediğim ya da size rica ettiğim konularda bize yorumlarda sizin ne düşündüğünüzü belirtirseniz bizim için güzel olur. Biz de tek tek yorumlara zaten geri dönmeye çalışıyoruz. Videoyu beğenirlerse beğensinler. Abone değillerse abone olsunlar değil mi? Sen var mı Sıla yolu bu araçla? Sıla yolu Allah'ın izniyle var bu araçla. Tabii hiçbir şeye söz vermiyorum. Bizim son dakika ne yapacağımız belli değil. Ama şu an planladığımız gibi giderse evet. Benim daha tam net belli değil. Ben zaten biraz geç gidiyorum bu sene. Evet. Allah izin verirse. Ama tabii ki bu arabayla gitmeyeceksek hangi arabayla gideceğiz diye düşünüyorum. Şimdi de öyle bir şey var değil mi? Evet. O yüzden hakkımızda hayırlısı olsun. Allah en hayırlısı neyse onu nasip etsin bize. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kalın sağlıcakla. Kapat la kapat.